Aujourd'hui, ça va être agilité plus explosivité, ok? Et bien sûr, il y aura du contact et il faut que ça soit fluide. Let's go. Je sais que c'est pas facile, mais vous allez vous y habituer. Je veux que vous soyez concentrés parce que dans pas longtemps, on a un match et je veux que tout le monde sache ce qu'elle a à faire. Et on enchaîne. On est good, let's go. Mais non, ça fait trop du bien les entraînements comme ça. En plus, ça faisait longtemps. C'est vraiment longtemps, hein, le cardio. Pardon, ça va? Non, Max! Ça va? Ah, mais vous connaissez? Ça fait longtemps! Ouais. Oh, ça va? Ça va et toi, tu deviens quoi? Donc, bah écoute, je suis là, je suis en l'entraînement. Mais tu fais quoi avec tout ça? Bah, c'est l'équipement de football américain. Toi, tu fais du football américain? Bah, ouais. Bah, pourquoi, y'a quoi? C'est un sport de mec de base. Il a dit quoi? Il a dit quoi? Non, juste que je la voyais pas faire ce genre de sport. Parce que c'est assez violent, je trouve, non, pour une fille. Toi, t'as pas changé. On a pas de genre. Pourquoi les filles, elles pourraient pas faire ce sport? Moi, j'ai jamais vu une femme faire du football américain, en tout cas. Bah, viens nous voir. On va te montrer ce qu'on sait faire. Viens nous coacher, viens. Ou même si tu veux, casque et épaulière, Oklahoma, toi contre nous. Grave. Allez, go. Mais tu vas perdre. Et la menace. Je veux qu'on la traverse. Allez, encore. Hey championne, le sport est ton terrain d'expression. Enfile tes baskets et conquis le monde. Let's go! La passion ne connaît pas de genre. Plonge dans le monde du sport. Crée ton héritage. Sois la reine du terrain. Brise les stéréotypes, fais vibrer le terrain. Le sport, c'est bien plus qu'un jeu, c'est ton pouvoir. Fais de chaque coup, de chaque pas, une déclaration de puissance. Défie tes limites et repousse les frontières. Le sport t'attend pour révéler la championne qui sommeille en toi. Brillez sur le terrain, ignorez les critiques. Grâce à votre passion, votre persévérance, laissez votre succès parler de vous.